Sawufuma isinene salo sisi. Hey! Qiniseka kube indoda uba ifuna uhamba kuloo ndawo leyo. Iyawulandwa seyilwandwa ngamahlahla. Sekuthiwa eqhawulani phaa kulaa mthi. Hayi ubekwe lo mntana apha. Eh hayi ke. Sithetha nawe ke Domnci. Sizokuthatha ngoku uyagoduka. Eh uyagoduka. Ungasiphathi kakubi apha endleleni. Sifuna ukugodusa. Tyhini! Ebehleli phi? Hayi, kukulondindo ahleli naye. Kulaa Kapa. Oh, uhleli naye pha akafuni ubuya. Hayi, amadoda amaninzi alandwa ngamagqabi kwezi ndawo ashiyeka kuzo. Hayi, hayi, bobutshitshi qha. Tyhini! Yimfondini kunini wamka? Sowufikile awazi kwakowenu. Kuthiwe uthi kulapha kaloku kwaMaduna ngulo mzi. Uthi ngomphi? Ubuza kwalapho, ewe kulapho kwatata uMaduna straight. Athi hayi akukho apho. Phofu ke sekwakhiwe kakhulu kwatata uMaduna elo xesha itshisha lisakwazi kwakowalo.